natifin benga ka kwa ita chu interrelay pala na niyang ka. Kakipa mali na chunga. Nangin, kaile, kachapa chunga tilpa na bolhe. Ngaiti, kumati. Sona pa na cho hiti school sa pangwon hinavet-vet na. Nakilagot ham. La di cho katihiza, ahiwa nga. Sum kanelo cho. Ulu no. Kachapa. Kum nga lingta. Ahiwa nga tu chanin. Tet mission ko bol pizo hilai. Et nisan bol man. Atambwale. Chizongle. Asong khul to ka. Ale khabading. Chira da cho hoya kala dam. Kagela cho. Kachapayo ni ka school hung kain tin. Hichi o na chapa. Ale na pala. Ahi. Kumtum masanga cho. Kazipa. A car accident na tiye he. Kamazon natin lang. Ako mae sa anom lo. Amahon ay nakipat e hinodo we. Amahon sila na mit mo siya. Kachapan ti na atu hi atiwa. Tiya try nuwa kipa na e hinodo. Alas ko na kayo nom. Kini matil pa ka bol po eh. Mi pa kanina bol nga lom ka bol e bovi eh. Julay pinsay tayo hoylem kanin nakatongan natin. Chato yan na pezivem. Sali saga ho kamuzi. Sali sanga. Alatin bolte. Kadukana nang inatongin lang. Sa asang som na sangi na pinangi. Sang tum na sa paskol fee pin lang. Awal sanggit sangkutun. Insunga ang mangchalachun. Ahi cho kadukana ko matsa amlo. Jiya cho kenjong mi khat kade cho dukan ve tup dinga. Ahi le nangin dukan nga alachun. Kay dinga yo na dinga o zang khai de binte. Ale na to no mam. Eh.